Simod. Ano naman na? Uy kayo eh. Sabi talaga yung baby na tatatingin daw, baby. Oh, Ang sibod. kawawa, uy. Kawawa talaga yung baby ni tata, uy. Awayin na yan, tita. Awayin. Kasi ahawayin niyo na. Mabait man yung baby ni tata. No. Oh. Simod daw, be. Panang simod daw. Tabi, kiss, tabi. Paano yung kiss, baby, baby? Kiss, tabi, kiss. Tulog mo yan. Dede, wala na tulog. Palambing ka ni no. Baby, Baba na kay nagkain si tita mo. magbaba na ikaw? Magbaba na ikaw? Magbaba na Panat yan, paningkora daw te. Paningkora. Di ba, paningkot si mukuan. Hindi ka na siya maling. Di na yung hawa. Oo. Kauin, nalanggit. Oh my God, din siya. Talaga yung baby ni Toto, eh. Mamaya na kayo magdugsing. Baho si tita, baho. Hindi may baho, uy. Upo daw, be. Upo daw, be. Ayaw, be. Upo daw, be. Baho Upo daw, daw, be. magkuhan daw. Upo daw, be. No. Nasubrahan ka, uwi. Oo, Naunsa daw, di naman hinuon magpababa.